Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Perkenalkan, nama saya Muhammad Aminuddin Berlian, NRP 0822040046 dari TP4B, yang dimana saya selaku mahasiswa dari Politeknik Perkapalan Negeri Surabaya, jurusan Teknik Permesinan Kapal, dan dari Prodi Teknik Perpipaan. Di sini saya akan menjelaskan tentang oscillating flow versus through 3-cylinder, yang dimana materi tersebut terdapat pada mata kuliah metode numerik. Di sini terdapat definisi tentang permodelan aliran bolak-balik melewati 3 silinder, yaitu studi tentang perilaku fluida yang bergerak maju mundur melalui 3 silinder yang disusun dalam berbagai konfigurasi geometris. Penataan silinder mempengaruhi aliran fluida di sekitarnya, yang sering terjadi akibat osilasi mekanis atau perubahan tekanan periodik. Pendekatan ini melibatkan pemodelan geometri dua dimensi, penggunaan mesh prismatik dengan metode ekstrusi untuk akurasi tinggi, dan simulasi numerik menggunakan perangkat lunak Salome, OpenFOAM, dan Paraview. Digunakan untuk memodelkan aliran ini dengan mempertimbangkan perubahan kecepatan dan tekanan fluida. Parameter aliran seperti kecepatan, frekuensi osilasi, viskositas, dan jarak antar silinder mempengaruhi pola alirannya. Setelah itu, terdapat aplikasi pada pengoperasian metode pemodelan aliran bolak-balik melewati 3 silinder, yang dimana di sini terdapat dua, yaitu pondasi platform offshore dan pondasi jembatan. Untuk kondisi batas dan awal domain permasalahan yang digunakan adalah geometris kotak dengan dimensi 30 x 30 x 1 yang di tengahnya terdapat silinder, yang dimana silinder tersebut memiliki 3 silinder yang berada di pusatnya dengan diameter silinder yaitu 1. Di sini terdapat kotak yang dimana terdapat rumus kecil sama dengan L plus A kali S kali cos dan kali omega kali B, yang dimana W kecil sama dengan 0. Untuk keterangan gambar dari samping tersebut, di mana A besar yaitu amplitudo kecepatan aliran bolak-balik, dan D besar diameter silinder. Untuk R besar yaitu radius atau jarak pusat silinder dengan pusat koordinat, dan L besar yaitu level shift kecepatan aliran bolak-balik, dan S besar skala kecepatan aliran bolak-balik, dan U kecil kecepatan aliran arah sumber X, W kecil kecepatan aliran arah sumber Z, dan alfa sudut silinder ke-1 dengan sumbu Z, dan omega kali B sama dengan 2 kali F, yaitu angular frekuensi kecepatan aliran bolak-balik. Yang dimana untuk penugasan saya dengan NRP 46, yang dimana alfa saya yaitu 45, untuk radiusnya itu 3D, yang dimana D itu adalah 1, untuk frekuensinya yaitu 0,2 dan amplitudenya yaitu 1, untuk L 0 kali 0 dan 0. Untuk kondisi batas dan awal domain permasalahan, pemodelan 3D dari geometric box ini mempunyai dimensi dengan lebar 30, panjang 30, dan ketebalan 1. Di tengah box terdapat 3 silinder dengan radius 0,5 dan panjang 2, yang mana jarak dari titik tengah ke silinder yaitu R, yang dimana R saya menggunakan angka 3, dengan kemiringan sudut 45 derajat, 75 derajat, dan 165 derajat, yang mana sudut 75 derajat dan 165 derajat didapat dari memutar arah silinder 1 sejauh 120 derajat, dan dibuatkan grup dengan tipe phase untuk inlet, outlet, front, back, top, bottom, dan ketiga silinder
juga grup bertipe H dengan anggota 3 garis searah garis sumbu Y di permukaan 3 silinder dan 1 garis di pojok box atau outlet atas. Di sini terdapat inspection minimal distance, yang dimana untuk length-nya saya memakai 3 dan dx menggunakan min 2 sekian dan dy 0 dan untuk dz 2 titik sekian. Setelah itu ada inspection angle, yang dimana di sini saya menggunakan 2 angle. Untuk inspection angle pusat silinder terdapat sumbu Z, saya menggunakan angle sebesar 45. Terus untuk yang inspection angle pusat silinder 1 terhadap pusat silinder 2, saya menggunakan angle sebesar 120. Setelah itu ada mesh. Jumlah mesh dengan ukuran minimal pada submesh 0,5, ukuran maksimal submesh 1, serta number of segment sebesar 1. Jadi untuk nilai total mesh yang saya buat sebesar 17412. Tipe mesh yang digunakan pada sistem ini adalah Primas. Di sini terdapat total jumlah elemen, yaitu elemennya sebesar 53.977, dan untuk total jumlah node sebesar 17.986. Setelah itu untuk yang sebelah kanan terdapat durasi dan delta T, diedit di control disk dan dijalankan pada OpenFOAM. Untuk durasi saya menggunakan selama 50 detik dan saya menggunakan delta T sebesar 0,005. Untuk kondisi batas, untuk file P pada data P silinder 1, silinder 2, dan silinder 3, top bottom inlet menggunakan tipe zero gradients, untuk tipe outlet menggunakan fetch value, untuk tipe front dan back menggunakan empty. Setelah itu untuk value pada data U silinder 1, silinder 2, silinder 3 menggunakan tipe no solid, untuk tipe inlet menggunakan uniform fixed value, untuk tipe outlet top bottom menggunakan zero gradient, dan tipe front dan back menggunakan empty. Untuk file boundary, pada data boundary inlet, outlet, bottom, top menggunakan tipe part. Untuk front dan back menggunakan tipe empty, serta silinder 1, silinder 2, dan silinder 3 menggunakan wall. Pada file control disk, pada data control disk start from last time, untuk start time dimulai dari 0 dan untuk end time sampai 50. Untuk data T menggunakan 0.005 read, control, interval, runtime. Retail interval menggunakan 0.05 serta max to 1.0 dan max delta T 0.001. Setelah itu untuk file transport property pada data tersebut NU menggunakan 0.01. Ini hasil simulasi tugas saya. Untuk plot vorticity, saya menggunakan 2 waktu, yang dimana untuk sebelah kiri plot vorticity saat pada waktu 25 sekon per detik,
Untuk yang sebelah kanan sekitar 27,5 detik. Setelah itu, untuk plot kontur tekanan, saya menggunakan dua waktu juga, yaitu yang sebelah kiri sebesar 25 detik, dan sebelah kanan sekitar 27,5 detik. Setelah itu ada plot koefisien gaya terhadap waktu. Di sini saya menggunakan 3 silinder. Untuk silinder yang pertama, sebelah kiri, yaitu plot life koefisien 1, silinder 1, dan untuk yang sebelah kanan, plot life koefisien 2, silinder 2. Untuk plot life koefisien 3, silinder 3 seperti ini. Setelah itu terdapat perbandingan waktu terhadap CD. Saya menggunakan 3 silinder, dan untuk yang sebelah kiri plot drag koefisien 1, silinder 1, dan untuk yang sebelah kanan plot drag koefisien 2, silinder 2. Itu untuk silinder 3 seperti ini. Untuk kesimpulannya, silinder yang berada di depan biasanya memiliki koefisien gaya terbesar karena mereka menghadapi aliran fluida langsung tanpa gangguan dari silinder lainnya. Aliran fluida yang mengenai silinder depan menyebabkan tekanan yang lebih tinggi dan gaya hambat yang lebih besar. Selain itu, pelepasan vortex yang terjadi di sekitar silinder depan juga menyebabkan fluktuasi gaya angkat yang signifikan. Urutan silinder yang menerima gaya terbesar hingga terkecil baik untuk lift maupun drag adalah silinder terdepan, silinder di tengah, dan silinder terakhir. Namun, untuk variasi dalam jarak antar silinder dan konfigurasi susunan, semisal tandem atau set by set, dapat mempengaruhi distribusi gaya ini. Terima kasih untuk presentasi saya. Mohon maaf bila ada salah kata. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.